yapıyorsunuz? Burada nasıl gagauz gençleri ne yapıyorlar? Nasıl ne yapêrlar? Çalışêrlar. Ne, çalışmadıynan yok imäk. Peki niye Avrupa'ya gitmediniz veyahut Rusya'ya? Nereyi? Rusiyaya mı? Hep öyle diyorlar, oralara gitti diyorlar. Kardaşlarımız orada. Var orada kardaşlarımız. Nerede? Yaşêêrlar. Moskvada. Moskova'da. Yanında. Peki sen gitmek istersen Moskova'ya mı, Avrupa'ya mı gitmek istersin? Var iş burada da, erindä. Tabii burası en güzeli. En gözeli. Ama gitmek istesen nereye gidersin? Taş erindä aar çekärmiş. Gagauzça ölä deerlär. O için bizä burada eter, iş eter hepsi. Ne iş yapıyorsun burada? Panayırda çalışêrım, tükän. İsim neydi? Adın neydi? Slavik. Hani familiya adı. Ha, Kambur. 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 İsim? Kamburum yok, kambur. Ama bölä çalışarsa çıkacek abi. Nasıl? Bölä çalışarsa çıkacek kamburu da. Az kaldı. Çok işleyiz, çok işleyiz burada. Çok işleyiz. Bir dakika şimdi. Tamam. Sen buna çok çalışıyor dedin. Yok, çalışmaktan kamburu çıkacak. Bana bak, o az çalışıyor. Yok, ben daha fazla çalışıyorum. Fizik iş, fizik iş onda büük. Getir, kes, sat, kıy, hayvan, hayvan. Çıkar kemiktän. Kasap mı? Tabii abi. 17 sene çalışıyorum. Peki buraların etleri nasıl? Abi çok gönderdik Türkiye'de et buradan. Çok iyi abi. Canlı mı yoksa cansız mı? Yok, cansız. Gagauzlar kavurmayı çok seviyorlar herhalde. Tabii abi. Kime sorsan kavurma yapıyoruz abi, kavurma da yapıyoruz. Her zaman kavurma da. O bizim ilk yemeğimiz, o dedelerdän kaldı. Kavurma. Çok gözäl, çok tatlı. Piinir, kavurma, slanina. Ölä biz ölä büüdük. Ve biz bir stakan şarap içeriz, iyeriz. Yok. Gideriz çalışmaa abi. Etle yeriz diyorsun. Tamam. No, Evropaya da gittik abi. Çalıştım Almanyada. 5,5 ay çalıştım. Bän Rusiyada da çalıştım. 7 sene. No, Almanya biraz taa beendim. Daha iyi. Taa sevdim. Gittin, çalıştın, yedin ekmek, yattın, dinnenersin abi. Vakıdın geldi, genä işä gidersin. Robot. Bir şey düşünmeysin. Para vereceyni, hepsicini. Ha, burada robottu. Yok nicä, yok nicä Rusiyadan saa olsun. Yok nicä. Gittim Almanyaya. Şimdi bak, ilk baaşış aldım, ilk araba aldım. İkinciyi aldım, 2 ay, ikinci ay, ikinci araba aldım. Çok gözäl abi, çok gözäl. Gena kavalcı, Slavik Kambur. Şimdi tabii, kavalcı diyor ki, ben Almanya'da yaşadım, Almanya güzel. Fakat Kambur, sen diyor Almanya'da robottun, esas yaşam Rusya'da. Ne? Birisi Avrupa diyor, birisi Rusya diyor. Herhalde şu anki gagauzların gençleri durumu bu şekilde. Çok Rusiyada bizim insan oldu, büük kişilär var. Büük kişilär. O Evropada işitmedim. Olsun bilä büük kişilär. Avrupa'ya ama şimdi yeni gitmeye başladı. Bundan sonra olur büyük. Abi, Türkiye'de çalıştım 2 sene. Sen Türkiye'de çalıştın. Taksim Meydanı'nda abi. Taksim Meydanı'nda çalıştım 2 sene. Senin de gitmediğin yer yok. Var, var da abi. Taksim Meydanı'nda çalıştım 2 sene. Sizin için Türkiye'deki en önemli siyasi lider kim? Gagauzların adamı o Demirel Türkiyedän. Это o istoriyada, o var taş anmak taşı durêr Komratta. Aleyada Demirel, o büük adam Gagauziyadan. O pek büük. Allah rahmet eylesin. O Türkiye için de çok değerli bir insandı.